Unsa nga imo mang gyo ayaw ato ra istorya ni. Ato ra istorya kay istorya ra man to. Dili man diri sulod. Diri sulod kay mag-istorya ta. Naunsa man ni taon ka? Giingnan ta kadaan nga magdili magsigig suroy. What? Sus na nagtugan ako nga nagtungit kuno ka dito. Nagyaran nimo mga bata diri sa balay. Naunsa man ni taon ka? Grabing paningkamot na ko dito sa laod. Dagko balod kusog kay hangin para makakaon ta. Unya. Pagsige ra kag suroy-suroy. Naunsa man ni taon ka? Daghan kay kung ang mga kwarta na ko ha, nagyatag nimo. Nagyatag na ako sa imo ha. Tawurot ra dayon, yun sa man taon nimo. Na pag ginalugan ako nga ni suroy kuno ka, na ako noy kauban laki nga nangaon pagid mo ka ice cream. Nya niingon ka nga imong best friend na sa imong mata nga mag-alagbayanay pa. Sus na unsa man taon ka. Kapila naging ko pa kuan nimo ga istorya nimo nga magtinarong na ka. Dili na magsigig suri-suri anang mga barkada-barkada. Diyan ang tanan nimo kay pamilyado na ka. Unsa man taon ka uy. Grabe nang kapaningkamot nako para makapa-eskwela ta sa mga bata. Ina ikaw, ug ikaw ra usa diri, mulaag man pud ay ka adto man pud ka sa imong mga barkada nga mga bayi. Tu apo nagsige di itong it dito. Sige, video kay dito. Nya maayo man na. Unya ang balay walay tawo, kada abot na kog gikaglawon. Nga wala gihapoy tawo. Kay nagsige ra day kag tong-it dito to sa imong mga barkada. Pagkasubraan na magginimon taong kasugarol. Ako wa magani ko nagsugal, wa magani ko nagsulod-sulod ana kay perting lisura pangitao ng kwarta. Unya imo pang isugal, naunsa man taong ka. Kanang imong gisugal, ug imo nang gitigom ipakaon sa mga anak nimo, pamalit og unsay mga palaliton sa eskwelahan. Sus, malipay pa unta ko. Sige ra kung gatag nimo kwarta. Pagkaugma, wa na ibalon mga bata. Kay nahurot na di ay, kay gitong etra day nimo. Unsa may taon ka? Pag tinarong na, oy, dili na pwede na imuhang nabuhat nga kada. Naunsa. Angay nimo, bulagan, nakadesisyon na ko nga, magbulag na lang ta. Para, mayo, para wala ko'y problema. Magsigi kong ugtas nimo kay, naunsa na makasigi ng pagsugal. Magbulag na lang kita. What? Oh, unsa man na? Kanang imo man ang gihubo? Isulob ko ng kun eh. Unsa nga imo man gihu? Ayaw ato ra istorya ni. Ato ra istorya kay istorya ra man to. Dili man Ingon ka, magbulag ta. dili wala para to Oh, tungod sa kalagot ra nako ba nang nakaistorya ko inato. Okay, abi na kong mag-ana ta. Dili akon sa kalagot. Ana ta. Dili sa kalagot ra mo to nako kay Yaw-yaw man po ka diha. kaning mga silingan nato nakabalo mga chismosa po nga magmarites gapon. Magbulag ta ay. Abi nako kuan ko to bungar ko sa akong kalagot ba. Yaw-yaw, abi na kong mag-ana-ana. Ay pag ato kumpare. Naunsa. Pagkaway klaro, wa naman dahil pante. Pastilan.